Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Louis adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu iti kinalaing ko a makipallot, jak na puutan dagiti mapaspasamak iti aglawlaw ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Louie. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ikanak man iti kwarta, ada babayadan dami ka ken Jessel iti pagadalan. Ita ka din ti pa nagbayad da. Wen ka nung arod. Awan pa'y kwarta kita. Intun Lunes ton amang tedak. Anya nga awan, kat adamat nakita ka kwartam iti kalman. Ipustak nga rod dayjay iti pallut intun Domingo. Ay una yan, tanapat patagpay tapagsugal mo ngam ti babayadan dagiti anak mo iti pagadalan. Umadunto dayjay. Isu adi ka sumanaw, tapno sa anak ngagmalas. Kasano nga rod ti babayadan dagiti anak ta? Diin ka pala ngumutang ka ni nanang. Ibagam abayadak intun Lunes. Kasano nga rod, numaabak ka? Mga bak ko nam ngamin tapno mga bakak. Si kalatan ti mapan umutang ka ni nanang. Tano awan ibayad mo no Lunes, makaamu ka matan nga agpalawag ken kuana. Ala. Sumardeng ka na sumanaw. Siya kung ti mapan umutang ka ni nanang. Anya ti masapul mo, Luwe. Umaya ko maumutang, nanang. An-anuam ti utangam, ipalot mo manag. At daw sarak apakipalot, nanang. Kat an-anuam nga rod, ti umay mo utangan. At ang arod babayadan dami ka kan Giselle Ije pagadalan da. Na, at day palot mo, ngamawan pagbayad dagiti putot mo. Saan abale? Bayadan kayon to intun Lunes. Basta siguraduam abayadam inton Lunes. Amangan numaabak ka kat awan ton ibayad mo. Di yung amin ununaan ti pan nakaabak ko. Numangabak kak, dubliak ti ibayad ko. Bigbigat, ngamday tamanok mo manan ti apaprusam. Bigbigat, isu adi ka mang malas. Panawan nakman ngamin dito'y arubayan. Imbag pa'y dagita manok mo, ta kompleto da iti vitamins. Ag shampoo da pa'y, idinto ta siyak, dinak pa'y maigatangan ka dagita. Ay katuan taipalot ko nga rod ida. Apay, sika, maipalot ka aya. Kastagayam. O sige nga rod, mangrugi ita, day tamatan manok ti asawaam. Isudan ti kaiddaam. Mabalin ayamat nga asawaan ti manok? Wan tadagitamat la jas ki amanukan ti dungdungwam. Di ka agsaoy ti kasta bakit? Taamangan no agpasugnod dagiti manok. Kat saan na ta pangabakan? At tuyin ti bayad ko, nanang. Nay, sobra mo't dayto. Bala toyo dayta sobra, nanang. Saan aya nga imbagak? Adubliak ti ibayad ko no mga bakak. Apay, nangabak ka. Ay katuan Isu nga rod nagduble ti kwartayo. Ay kumaya nga rod nangabak ka. Panagkunak, mangrugin ti panagswertek, nanang. Ay naanak ko, isardeng muki ding ti makipalot. Amangan numabawi pa'y ti pangabak mo. Saan yung amin nga ibagbaga ti kasta? Tapno sa anak ngagmalas? Adula amin. Ay katagyaman na nga rod dito'y balato nga inted mo anak ko. At to'y ti kwarta bakit? Ingka makipalengke, itinaimas amasida. Kaya nag-grocery kamitan. Nagadun da ito kwarta? Una, nangabak amin dagiti manok ko. Ay katswerte mga rod nabayadam ka din ni nanang. Ay katuna, duble pa'y at imbayad ko. Nasayaat nga rod. Ngam itala ang aswerte kalakay. Saan mo nga ammo kadagiti sumarsaro nga aldaw? Na. Di ka man kumontra ako nak. Takasuron ko ti kasta. Alagid din, mapangkan iti pangibabaunakan ka. Adda ka manan dito'y ayan ti manok mo, Manong Louie. Damag ko kat swerte dagiti manok mo. Nangabak ka no amin dagiti manok mo Adda dayta iti panangaywan ka dagiti manok. Ken maysa,
Di kalidad dagiti manok ko. Manong, mabalin ka diti sumurot kan ka. Inton sumaruno makipalot ka. Ay katuna, apay kit dinasaan. Surutam dagiti manok ko. Tapno sigurado ang mga baka. No kaya tiyo, alain dak akatulungan nyo ang mga iwan ka dagiti manok yo. Basta datangdan ko Tadye tangdan ko. Isumot ti ipustak inton makipalot tayon. Mayat day tasing-asing mo alaan ka akatulungak ang mga iwan ka dagiti manok ko. Ay na, agyaman nak, Manong Louie. Umay ka. Umugtad itabalay. Taintag merienda. Pagsaritaan tamutan, tisingasing mo. Tugaw ka pa'y. Agyaman nak, Manong. Giselle, umay ka man ditoy. Apay ka di, tatang. Amo mat siguro ni Alvin, akaruba tayo. Wan tatang. Hi, Manong Alvin. Hi, Giselle. Manipo dita. Isunti katulungak ang mga iwan kadagiti manok ko. Isu adi kayon mas daaw. No kanayon yu ang makita di taparaangan. Wan tatang. Halaman nga ron. Ingka mangisagana iti merienda. Kabayatan ti panagsarsarita mi. Sige nga ro, tatang. Manong Alvin, panawan kayo, pay. Mika, ni Manang Mungay. Aday di parangan, tatang. Saan ka di pa'y analpas ti panagwalis na ijay? Itay pa'y laang nga day jay. Katno agtungtungtung da ka ni Manong Alvin. Anya launay ay ti pagsarsaritaan da. Diyakam mo, tatang. Ingka ayaban, ibagam asaan na adistrobon ni Alvin. Tapno maaramid na ti trabaho na. Sige nga ro, tatang. Mapan ko ayaban. Kaano ka di manan ti panakipalot yun, lakay? Umadanin, bakit? Imbaglakit din, tanda ni Alvin akatulungak. Sa anak unay amarigatan ang mga sikaso kadagiti manok ko. Kasano ngay numaabak ka? Kinunakmat asaan mo nga ibagbaga ti kasta. Tapno sa anak ngagmalas. Diyak nga rin maliklikan ti agdanag. Ama ano mabawi pa iti inabak mo. Agdublikit di Uray kita Wala, makaamo ka. Ngam numaabak ka, isarden mo day taapal-palot. Agbirok ka laangan iti sabali at trabahom. No makagraduar laki di dagiti anak ta. Isardang kuntumot ti agpalot. Sigurado ka? Wen. Araramidak mutlaang da ito'y. Tanala ka pagkwartaan. Para mutlaang iti panagadal dagiti anak ta. Mapan kami, bakit, Giselle? Aganag kayo, alakay. Sabay la kuma. Taagswerte kayo manan, tatang. Alvin. Ne. Alvin kun kunam matlatan ka ni Manong mo. Ay, wan gayam. Manong Alvin, kunak kuma. Agyaman nak, Giselle. Ala, mapantanga rodan, Alvin. Tapno santa amala daw. Wan Manong. Sige Manang. Giselle, mapan kami pa'y. Adto iti pangabak mo, Alvin. Wow. Ninayunak pa'y daytan. Iti kasta, gumagat ka amang tulong kanyak. Agyaman ako na tata. Italang makaigamak iti kastoy kadakil akwarta. Kahit agurnong kamat para iti masakbayam. Sa payawan mo't nalpas mong adal. Pudno day Manong. Masadutak namin nga agadal. Ken awan mo't lang pag-adal ko. Agawa am nga ruti agurnong tagsuswerte tapay. Pacheck, saan nakanayon ti swerteta? Wen, Manong. Kasta? Nangabak kayo manan, lakay? Wen. Adto iti kwarta. Agurnong ka. Iti kasta, adda usaran dagiti anak ta. Wan lakay. Ay na, maragsakan akman, tanangabak ka manan. Inkanto manan agpalengke ka naggrocery. Wan lakay. Ngam panagkunak. Agina na kayo pa'y amakipalot. Amang ano saan kayo nga agswerte dahi ti sumaruno. Sige, no day tatikunam. Sana bale. Medyo dakkel mo't day ta pangabak ko. Wan narigatan, numaabak tumot laang day ta. Mika, napananmanan ni Manang mo. Simurot ka ni Manong Alvin. Anya? Sa dino?
Nagtulagan damot nga agdate da. No mangabak ni Manong Alvin iti pallot. Anya? Ado ti kwarta ni Manong Alvin, tatang. Iso asimorot ni Manang Giselle. Apay nga ron adi mo imbagbaga. Saan kayo mo ta nagdamdamag, tatang? Ti awanan ba in Alvin? Saan nyo kadi akayat apara ni Manang Giselle ni Manong Alvin? Anya nga'y ti masakbayan na kan ni Alvin. Katawan matrabaho na. Kat, makitrab-trabaho mat kada kayo, tatang. Basta, Jack kayat dayjay nga Alvin apara kan ni Manang mo. Saan ka di amay kari iti anak yo, Manong Louie? Anya nga'y ti masakbayan di anak ko kan ka. Katawan matrabaho. Tumultulong akmat kada kayo Suswelduan nakmat. Basta, di mo as-asit ganji anak ko. Ay ayatak ni Giselle, Manong. Nabayagan na sinong batan nak. Saan mila nga imbagbaga kada kayo? Uray pay. Nukunak aliklikam ti anak ko. Liklikam. Tano saan? Ikatan kan at trabahador ko. Anya ko matidakas na. No makirelasyon na ka ni Alvin, tatang. Awan nagadalan na. Agaywan laang iti manok ti amuna. Kat, uray da kayo matatang. Isumot lang ti amuyo. Ngam apay ngay akinayat na kayo ni nanang. Basta, tungpalan nak. Tano saan? Papanawak ni Alvin. Saan nyo amabalin nga aramidan ti kasta, tatang? Addan na pasamak kada kami kan ni Alvin. Anya ti plano nita? Napalalo ti pungtot ko kan ni Alvin. Ngamawanan maaramidak. Anya nga ron ti plano? Ituloy yulat ta ti makipallot. Saanan? Isardang kun ti makipallot. Jack kayat amay salang amamalot ti pakiasawaan ti anak ko. Kat anya nga ron ti aramidam no samardang kang agpallot. Agbiro kami kan ni Alvin ito sa bali at trabaho. Kat ni Giselle, ituloy na lata ti panagadal na. Saan ta pa ida pagkasaran? Agtrabaho ni Alvin. Iti kasta, makaurnong iti pagkasarda. Ay, day talagayam ti makapasardeng kan ka nga agpallot, lakay. Kaya't yung asawan, Manong. Ilako yung dagiti manok yo. Wan, isardang tanti agpallot. Di awan mo ten trabaho. Agbirok ta iti pakitrabahoan ta. Agurnong ka, iti kasta, maikasar mo ti anak ko. Ha? Kaya't yung asawan. Kaya't dako na para iti anak yo. Anya pa'y nga iti maaramidak. Amok nga adan napasamak ka na kayo. Pakawanan na kumamanong. Ngam ay ayatak ngamin ti anak yo. Ala, agsagana ka nga rod. Taintun bigat, mapantay ti amok. Ang mga nuadda mo na pangisarkan na kadata. Amom ti ag-construction? Amok Isumat ti sigod at trabaho. Nasayat nga ron no kasta. Agsarita ta itinalapat, Giselle. Anya ti pagsaritaan tayo, tatang. No saan mo akayat aparitak ti relasyon nyo kini Alvin. Ipastag mo nga ron ti agadal. Agkari ka apalpasam ti panagadal mo. Uwen, tatang. Ikarig, agadalak ka na imbag. Agbirok kami iti trabaho kini Alvin. Agurnong iti pagkasaryo. Sana balay. Tumulong akmatlaang iti magastos. Agyaman tatang. Kat, pakawanan da ko ma. No anyaman dagiti nagkurkurangan. Kan nagbasulak. Nakagraduar matlaang ti anak ko, Mr. Lonely. Kat ita, nagkasardan kini Alvin. Awan mat ti makunak kini Alvin, tamalaksid a nagaget, dakkel ti respeto na kanyak. Tungpalen na noan niya ti pagayatak. Tuy pagayam mo, Louie. Agyaman ak pagayam Louie, iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at matlaeng, tasaan mo nga intuloy ti panagpalpalot mo. Saan mo nga insungsong tinagbalin a manugang mo, no di kat tinulungan pa'y a nagbirok, iti nasaysayaat at trabaho. Buano papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Louie,
adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.